Vive JSK. Nekkini deg wasmi. Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi, ɣer direct-agi di Tizi Wezzu, anda normalement akka tettwalim, on a amélioré cwiya la diffusion. Mais mazal, mazal, balak ṣṣut tsellem-d akken iwata, balak, mais mazal, mais grâce i les conseils i ɣ-d-ifka gma-tneɣ Fouad di Lyon, ça s'améliore, ça s'améliore apparemment, mais mazal, mazal, bon, la qualité n l'image tleḥḥu, mais tḥebbes, xaṭer la qualité, balak la connexion, ur neẓri ara, mais pour le moment, atan ttwaliɣ, il y a une amélioration certaine, ɛla kulli ḥal. Mazal, mazal, mazal balak ad nqelleb d'autres résolutions bac ad nessali meilleur le direct-nneɣ imi ara t-nexdem. Donc, wikini akkit akka ttwaliɣ, llan wid i d-ikecmen yid-neɣ déjà, aql-aken 14 yid-wen. C'est toujours des essais i nxeddem s ttawil akini n, amek i s-qqaren, le OBS, c'est un logiciel lɛali, il me convient que personnellement, d acu kan, pour le faire fonctionner, pour bac ad yuqem, ad ileḥḥu akken iwata, il faut, balak, il faut une bonne connexion, il faut aṭas, aṭas leḥwayeǧ i d-ittuqam, aṭas leḥwayeǧ i yeṭṭalab. Donc, ɣef wayakini, balak ar zdat tura, balak wen-id-bineɣ cwiya, akken qqaren, aql-i heddreɣ, en même temps ttseyyiɣ, hein. D syi ttseyyiɣ les réglages, en même temps, imi ttezziɣ akkagi, ad wen-iniɣ kan l'essentiel, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, imi ahat axir ad d-tuɣalem ɣef 9 n yiḍ, akken nwulef, akken ad d-nawi tadwilt-nneɣ. Ma tura, c'est des réglages i xeddmeɣ. Donc, ay tessurfem, xas akka ad heddreɣ tiswiɛin di lfareɣ, netta yadɣa mačči lfareɣ, xeddmeɣ des réglages bac ad nẓer amek ara d-yuqem, amek ara telḥu, amek ara yelḥu le, voilà, mačči tura a Naṣer, a Naṣer, un instant, un instant. Azul a Naṣer. Ikupi, ikupi, yessawel-d Naṣer Kelali, ikupi, ma ẓriɣ ara mi tuciɣ dihin, neɣ je ne sais pas. Donc, nniɣ-awen, ttṣeyyiɣ ad d-xedmeɣ les réglages akini, bac ad nẓer ma ileḥḥu akken iwata, bac tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, mais d acu kan, ilaq ad teẓrem belli ttṣeyyiɣ, xeddmeɣ des réglages, donc xeddmeɣ des réglages de telle façon ad nesselḥu le système akini. D waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ, balak ça va s'améliorer. Ttṣeyyiɣ, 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 mazal il n'y a rien de, surfet-iyi, llan widak peut-être yettṣeyyin ad d-uxmen, ad d-ssiwlen, neɣ, surfet-iyi. Aṭas les messages, je reçois beaucoup de messages, ur zmireɣ ad d-rreɣ akkagi tura. Donc, nniɣ-awen nettṣeyyi amek ara d-neffeɣ s le système akini. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Nettkemmel, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Un instant. Lmuziga-nni anda teqqel? Lmuziga-nni anda teqqel? Axir Muḥend. Allô? Axir. Racida, semmeḥ-iyi a Naṣer, semmeḥ-iyi a Naṣer, semmeḥ-iyi. Dqiqa, ha? Dqiqa, ur k-walaɣ ara, ur k-walaɣ ara, ziɣ yeqqel unat-nni miniature dinna. C'est pour ça ur k-id-sliɣ ara. Semmeḥ-iyi, ha? Bon, lɛeslama-k a Naṣer, ça va? Ṣaḥit a Dda Muḥend, ṣaḥit. Aywa, amek? Nekk, Naṣer At Wakli, ha? Bac ad tfehmeḍ. Naṣer At Wakli, At Wakli, donc, n At Wizgan. Anɛam, anɛam, ih. Xyar nnas At Wakli, bien sûr. Ssawaleɣ akkin i Yuvil. Anɛam? Nniɣ-ak ssawaleɣ akkin i Yuvil, Yuvil. Ah, eh ben, lɛeslama-k, teẓriḍ belli on est en direct, hein, nxeddem une émission, c'est pour ça i d-tessawleḍ. Ah, bah, ḥṣiɣ belli kan en direct a Dda Muḥend. Ah, bah, très bien, lɛeslama-k, ça va? Ah, ad k-isellem Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi. Eh ben. Acḥal iberdan sya akkin ssiwleɣ, ass-agi yeṭṭef lḥal ɣef ass, lweqt-agi i nella akka a Dda Muḥend, aql-i ssawleɣ akkin. Eh ben, lɛeslama-k. Bac ad d-nemmeslay cwiṭuḥ ɣef lḥala-agi yellan akkagi tura. Bien sûr, bien sûr, asawaḍ ɣur-k. Asawaḍ ɣur-k, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, mreḥba yes-k. Ṣaḥit a Dda Muḥend, ṣaḥit, ṣaḥit. Nekkni tura aql-ik twalaḍ lḥala-agi i nella akka a Dda Muḥend, ilaq lɛebd ad iḥder mliḥ ɣef yiman-is, ɣef lwacul-is, ɣef yiḥbiben-is. Absolument. Akka neɣ xaṭi? Ah, d awal lɛali, d awal lɛali. Lweqt-agi a Dda Muḥend yeṣɛeb mliḥ. Absolument. Nekkni s lɛibad, llan igad yettḥadaren, llan wiyaḍ ur ten-id-tceqqiɛ ara lḥala. Stehzayen. Llan wid yestehzayen. Llan wid yestehzayen, ah. Aṭas i yestehzayen a Dda Muḥend. Lḥala-agi i nella akka a Dda Muḥend tuɛer mliḥ. Absolument. Tuɛer mliḥ. Yerna nekkni llan lɛibad ur ttagaden ara Rebbi, yetteffeɣ-iten leɛqel. Akka neɣ xaṭi? Absolument. Oui. Aṭṭan-agi a Dda Muḥend yeṣɛeb mliḥ. Nekk aql-i le domaine ɛla kulli ḥal. Oui, oui. Akka. Oui, oui. Mais tura neffeɣ-d cwiṭuḥ la retraite, donc nekk xedmeɣ anesthésie réanimation a Dda Muḥend. Akka. Voilà, ben, akka iɛin Rebbi. Absolument. Ṣaḥit, mais ffɣeɣ-d la retraite, ṣafi tura-agi, aseggas-agi yella akka en retraite. Ad k-d-iniɣ lḥaǧa a Dda Muḥend, deg wass n letnayen iɛeddan, lundi passé, ur ffiɣeɣ ara même pas dqiqa ar berra. Voilà. Trespectiḍ ma kac. Anɛam? Trespectiḍ akken ilaq, ayennat. Nniɣ-ak-id a Dda Muḥend, deg wass n letnayen iɛeddan, armi d ass-agi. Oui. Ar ass-agi, am nekki, am arraw-iw, ur neffiɣ ara deg uxxam. D lɛali, d lɛali, ad ken-iḥrez Rebbi. C'est une bonne chose. Yeṣɛeb mliḥ lḥal a Dda Muḥend. Mi lɛibad ur ttḥadaren ara a Dda Muḥend. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Aql-ik twalaḍ acu yellan di lɣerba. Oui. Akka, yeɛni, semmeḥ-iyi, ha? Non, akka n Fransa, n Ṭṭalyan, nutni, ils ont pris la chose à la légère. Nekkni diɣen akka, tura, lweqt-agi, ur s-nefki ara lqima i lḥala-agi. Teṣɛeb mliḥ a Dda Muḥend. Absolument. Oui, oui. Atan i Fransa et l'Italie, ils ont appelé tous les réanimateurs qui sont en retraite, les paramédicaux merra, ɛewqen a Dda Muḥend. Voilà. Nekkni ur nesɛi ara a Dda Muḥend les moyens. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur nesɛi ara les moyens. Oui. Nekk sɛiɣ iḥbiben-iw tura actuellement i lxedma, les bavettes ur sɛin ara a Dda Muḥend. Akka neɣ xaṭi? Wallah. Les bavettes-agi, tfehmem-ten ixeddmen akkenni, bac ur tettili ara l'infection, ur tettili ara la contamination. Nekkni, tagi ad ruḥen ad d-aɣen i tḥanut neɣ lḥaǧa, aql-i llan yeḥbiben-iw akka i d-ssiwlen, ebba ur d-sliɣ ara même pas. Wallah. Ṣṣɛeb mliḥ a Dda Muḥend. Ncallah kan, ncallah a Dda Muḥend, ad k-d-iniɣ lḥaǧa. Ttmenniɣ lḥaǧa a Sidi Rebbi, lǧiha-inna akk la Kabylie, ur tettaweḍ ara. Ncallah. Absolument. Ayagi, ɛlaxaṭer nekkni tmurt ur nesɛi ara les moyens a Dda Muḥend. Absolument. Aql-i ssawaleɣ daymen, aql-i kull daymen ssawaleɣ ɣer tmurt. Oui. Normalement, ils ont respecté les normes ilaqen. Absolument. Walaɣ aṭas n tudrin, dɣa tura, waḥed n ssaɛa yakini, télécharger une photo, dɣa taddart-ik, taddart At Wizgan, anda xedmen un confinement, j'espère, yeɛni ad xedmen akkit akkenni, ad respectin, parce que c'est dangereux. Ma yebda, ad tt-iqil Rebbi. C'est vrai. C'était... Ad wala ara Dda Muḥend, ad tt-iqil Rebbi, ad tt-iqil Rebbi. Ad tt-iqil Rebbi. La, nekkni Wizgan, normalement, akken i d-nnan lwacul, oui, oui, parce que llan waytma di Madina, oui, oui, iḥbiben-iw, aṭas i mi ssawaleɣ akkit, oui, je les ai sensibilisés bac ad respectin lḥala. Absolument. Ad ḥadren iman-nsen, parce que nekkni di ur nesɛi ara les moyens a Dda Muḥend, surtout lǧiha-nni-nneɣ. Yaxi, kečč, oui, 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 lǧiha-nneɣ, ur nesɛi ara les moyens a Dda Muḥend. Akka neɣ xaṭi? Absolument, absolument. Voilà. Faut faire, a xuya, ad d-ifk Rebbi ssaɛa lxir. U tanemmirt a Dda Muḥend, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci. Lxedma-agi txeddmeḍ akkagi, ad k-ibarek Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Ncallah, yerḥem waldik. Merci beaucoup, imi i d-tessawleḍ, imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Tanemmirt-ik, aya, bqa ɛla xir. Ad slimeɣ akk ṣṣḥab n Buzgan akken ma llan. Ṣaḥa, mreḥba, sslam-ik, ncallah. Ṣaḥa, ṣaḥa, tanemmirt-ik. Ṣaḥa, merci, ṣaḥa, Dda Muḥend. Aya, sslama. Ṣaḥa, Dda Muḥend. Ṣaḥa. Qqim lehna. Ruḥ d wayeḍ, voilà. Ken-iḥrez Rebbi merra akken ma tellam dinna. Tanemmirt-ik. Donc, akkagi, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, ma tebɣam ad d-tawim awal, Slam Din Naṣer n At Wakli, n tama n Buzgan, donc, c'est un médecin spécialiste, donc, le domaine akkin dɣa, la réanimation, c'est pas quelque chose de simple. Voilà, c'est important, c'est important le confinement akkin, akka t-id-yenna, axir ad qqimen yimdanen deg uxxam ur tteffɣen ara, parce que tuffɣa-nni, ayen ur teẓriḍ anda ara tesserseḍ afus-ik, imahat amkan-nni yettuci-t yiwen d amuḍin, et ainsi de suite, umbeɛd ad tdéplacer, ad truḥ i tama ar tayeḍ, aṭṭan deg umkan ar wayeḍ. Donc, d waki kan i nezmer ad t-id-nini, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, aql-aɣ en direct, nettesgi en même temps le logiciel akkin, l'OBS, bac ad t-nwali ma ileḥḥu akken iwata. Normalement, grâce i Fouad i d-yemlan quelques trucs, vraiment, riɣ ara ddehn-iw ɣur-sen, normalement, ça marche, hein. Normalement, il y a un peu de temps à autre, tḥebbes l'image, on peut faire un montage, yeɛni en direct, akkagi, donc c'est quelque chose d'intéressant, la manière amek yiwen yezmer ad yexdem akka en direct, ad yexdem une émission, yezmer yiwen ad d-yessiwel s unat, s ttawil en vidéo, ad t-id-nesɛeddi, ad t-id-neṭṭef normal, normalement, xas yeɛni tura akkagi, la caméra mazal ur tt-regliɣ ara mliḥ, ur regliɣ ara le problème, la caméra, ur ssawḍeɣ ara ad regliɣ yiwet la caméra. Sɛiɣ une caméra qui me crée des problèmes. Je n'arrive pas ad capter, ur ẓriɣ ara est-ce que d la caméra-nni dɣa i diri, neɣ d acu. Lmuhim, ttṣeyyiɣ bac ar zdat nezmer ad nexdem une émission lɛali, ad tleḥḥu akken iwata. Normalement, ça avance, mais mazal ar tura, mazal ur ẓriɣ ara acuɣef, d acu le problème i yellan di la caméra-yakini. Donc, d acu ara wen-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, akka tettwalim, donc nniɣ-d dakini c'est l'entrée n taddart n At Wizgan, anda xeddmen des contrôles, bien sûr, sanitaires, anda, bon, les étrangers, win ur yesɛan ara, ulac acu ara yexdem di taddart, ilaq ara ad ikcem, bla ccek, akken t-id-xedmen. U diɣenni, confinement, il faut qu'il soit clair, ilaq ad t-respectin les habitants, ay sseɛd-nwen, kunwi ladɣa tudrin ur yesɛan ara tiwwura ar tudrin nniḍen, parce que c'est ça le problème. Il y a des villages traversés par des habitants d'autres villages, tiswiɛin deux, trois, quatre, sɛan un accès daxel, donc c'est ça le problème parfois, deg wayakini i d-ittekk. Donc, voilà, ma tebɣam kan ad nawi, ad nkemmel, aql-aɣ srid. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ah, dommage, dommage. Ah, coupé. Ah, malheureusement, malheureusement, tessawleḍ au mauvais moment. Ah, il fallait, ilaq ad d-tɛiwdeḍ, ilaq ad d-tɛiwdeḍ akka ciṭuḥ, ṣber ciṭuḥ a Majid. A Majid, tu attends quelques, je vais régler un problème, tu appelles. Tanemmirt. Merci, parce que moi, je suis... Voilà. C'est un problème de Viber, c'est un, donc il faut que je règle, il y a un problème de Viber, moi je disparais ici. Voilà, un instant kan, donc mazal, mazal, mazal. Ṣber, ṣber dqiqa a Majid. Asawaḍ yelli srid seg Tizi Wezzu, micro ouvert, en direct de Tizi Wezzu. Tzemrem ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88 s Viber. Ṣebret kan ciṭuḥ, le temps ad nrégli un problème d'aperçu dakini, sɛiɣ un petit problème, ilaq ad t-régliɣ, donc c'est pas la peine ad d-tessiwlem akka tura. Asawaḍ yelli srid seg Tizi Wezzu, micro ouvert, en direct de Tizi Wezzu. Tzemrem ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88 s Viber. Azul. Azul a Dda Muḥ. Azul. Ay tsemḥeḍ kan ma tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ akka ciṭuḥ, parce que xeddmeɣ des réglages. Bien sûr, avec plaisir. Xeddmeɣ des réglages, umbeɛd ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ avec plaisir. Akka. Akka, ncallah. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aya. Merci. Asawaḍ yelli srid. Surfem kan, le temps, xeddmeɣ des réglages, donc pour le moment, nettɛeddi-d kan la musique. Umbeɛd, dès que j'aurai terminé, ad nexdem en direct, bien sûr, ad neqqim ayen tebɣam yid-wen, avec plaisir, ad nawi, donc il vaut mieux attendre un petit peu, parce que pour le moment, voilà, nesɛa un problème. J'ai un petit problème à régler. Il faut que je le règle, un problème de caméra. Bon, il y a une caméra normale, tella xaṭi. Asawaḍ yelli srid seg Tizi Wezzu, micro ouvert, en direct de Tizi Wezzu. Surfet-aɣ, c'est un message i d-nhegga niqal, ticki ur d-tsawalem ara neɣ. Donc, pour le moment, le direct kan akka pour faire des réglages, ar zdat, bien sûr, ad nexdem ayagi. Je n'arrive pas à régler un petit problème, ilaq ad t-régliɣ avant de... Ah, voilà. Am iswi. Awen-ifk Rebbi ccfa akk i imuḍan, wa ad iḥareb ɣef wid yellan di ṣṣeḥḥa-nsen, ad qqimen di ṣṣeḥḥa-nsen. Voilà, j'ai, voilà, éternué. Voilà. Surfet-iyi. Donc, mazal, mazal. Je n'arrive pas à régler certaines choses. Il faut que je les règle. Voilà. Icba-d Rebbi ad neḥbes srid akini. Surfet-iyi, ad neḥbes le direct akini. On va l'arrêter. Le temps ad fakeɣ les réglages, les réglages i nwiɣ ad ten-xedmeɣ. Iɛawen-iyi-d ass-akini winna, amek i s-qqaren, Fouad di Lyon, notre ami. Yemla-yi-d amek, comment améliorer surtout la résolution akked leḥwayeǧ nniḍen. Ça marche mieux qu'avant. Ça marche, apparemment ça marche. On peut faire même le direct akkagi. Donc, d acu ara wen-iniɣ, tura dans l'immédiat, donc on va arrêter. Je vais essayer de faire, de terminer les réglages. Melmi fukeɣ les réglages, melmi fukeɣ les réglages, on va revenir avec un direct. Normalement, ad wen-fkeɣ ttiɛad ma yeɛǧeb-awen ɣef 5:30, ad d-teqqimet akkenni alamma d 6, ɣef 5:30 alamma d 6. Umbeɛd syin akin ad nuɣal ɣef 9, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, ad nsel sya u sya, teslam-d i Naṣer n At Wakli, Akli Naṣer, tama n Buzgan, mais yettɛic di Fransa, yewwi-d des conseils, c'est des conseils d'un spécialiste, mačči d akellex, yessefhem-d mliḥ bac ad terrem, ad yerr lwelha-nwen ɣef temsalt-akini. On va sélectionner la vidéo-ines, on va pratiquement limiter le, ayen ar ɣur-s, u ad nuɣal umbeɛd srid, akka nniɣ-awen, attan d 4:30, ɣef 5:30 ma yebɣa Rebbi, ad d-uɣaleɣ zdat-wen dakini. Je vais essayer de faire les réglages nécessaires. Ẓriɣ la vidéo, voilà, il y a eu une webcam. Bɣiɣ ad tt-utiliziɣ pour capter surtout wid i d-yessawalen. C'est pour ça win nniɣ ad neqqim akka ciṭuḥ. Dans une heure, ma tebɣam, ad d-nuɣal, ad nqeṣṣret lwaḥid, ad d-nawi, ad neḥku tiɣeblan-nneɣ, amek ara ten-nefru daɣen, les idées, les conseils, les orientations, mreḥba i kullec. Donc, d wagi kan i zemreɣ ad awen-t-iniɣ, ad wen-iniɣ ar tufat, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.